Job a lian 20. Zophar in migilote tuah theih thute gen. Tua ciangin Naamah gam mi Zophar in dawng a, Job aw, ka heh nong suaksak a, ka ki-ip zo nawn kei hi. Na thugente khempeuh kei nong simmawhna kampau vive hi a, ahi zongin kong dawn nading ka thei hi. Tanglai pek a kipan leitung mi a om cil a kipanin migilote nopsak hun a tom mahmahna thu, Pasian a don lote lungdam hun a tom mahmahna thu thei lo na hi hiam? Migilopa lian mahmahin vantung a banto zongin, lian mahmahin a lutangin meilak a banto zongin, leivui them bangin maimang veve lel ding hi. Amah a thei ngei mite in, amah koi-ah omta ahi hiam, ci-in lamdangsa ding uh hi. Amah pen zana mangmat bang, mumang bangin maimang ding a, cikmah hunin kimukik ngei nawn lo ding hi. Ama tenna ngei mun panin amah maimang ding a, mizawngte na a suhsakte a tate in lohsak ding uh hi. A pumpi moisuahin a thatang a hat mahmah hangin a sawt loin leivui a suakpak ding ahi hi. Ama kam sungah gitlohna limsa mahmahin, namtui mahmah sa-in a lei tawh lop melmel a, amah in muammuam nuamin siakhia nuam lo a, limsa mahmahin a dangtawng denna-in a neih hangin, a gil sung a tun ciangin a kha mahmah an suakin, gu a kha mahmahte zahin kha deidai hi. Migilopa in a guksa nate lawkhia kik a, a gil sung nangawn panin Pasian in a lakkhiatsak hi. Migilopa nekte pen gu tawh kibang a, gulgu neite tuk bangin amah a sisak hi. Amah in bawngnawi le khuaizu guntui bangin a luang mukha lo ding hi. Amah in a nasep thamante nusia ding a, a hauhna khempeuh zangkha man lo ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in mizawngte bawlsia-in don lo a, midangte inn lamsate sutin a tang hi. A huaihamna bei ngei lo a, a duh khempeuh sit nei lo hi. Amah in a nek ciangin a khambal cih om ngei lo a, tu-in a hauhna khempeuh a beimang khinta ahi hi. A cih theih pen hun laitakin lungkhamna lianpen a tuak hi. Amah in a duhduh ne mai hen, Pasian in hehna tawh amah gim pia ngawn ding hi. Amah in namsau pelhin a taina ah sumngo thalin kaptuk ding hi. Thaltang khat in ama pumpi pailet a, a te deldel thaltang mukah si tak keuhkeuh a, ama tungah a kihtak huai hong tung hi. A kholsa khempeuh kisusia a, mihing tawh loh meikuang in amah le a innkuan khempeuh a kangtum hi. Vantungte in hih mipa mawhna pholak uh a, leitung in ama langah teci a pang hi. Pasian hehna hangin ama hauhna khempeuh a kisusia mang ding ahi hi. Migilote ngah dingin Pasian in a piak gimna, migilote ngah pen tua bang ahi hi, a ci hi.